Bonjour. Bonjour tout le monde. Ah oui, si j'ai pas été réélu, je serais peut-être pas venu aujourd'hui. Bien, ben bonjour à tout le monde, je suis très content d'être ici. J'étais pour aller en Bulgarie, pour aller voir les moins de 17 ans demain. Et je me suis dit que ça faisait longtemps que je n'avais pas vu mon ami Ruben, alors je suis venu lui faire une visite de courtoisie. Voilà, on n'a pas d'agenda bien précis. Comme on se voit souvent avec l'administration de l'Arménie, donc il n'y a pas de problème. Et donc c'est une visite d'amitié en Arménie. Mais déjà ça devient plus gros. Il y a 24 équipes. C'est une compétition plus grande. Les villes qui font des constructions pour 7 € auront plus de matchs dans leur stade. Ça permettra aussi à beaucoup d'équipes européennes, 24 de se qualifier. Je pense qu'on a la qualité pour avoir 24 bonnes équipes à l'Euro 2016. Et on l'a vu, grâce à justement 24 équipes, il y a beaucoup plus de batailles pour les qualifications pour l'Euro. Avant, beaucoup d'équipes, bon, il y avait 16 équipes. Donc les équipes, beaucoup savaient qu'elles n'allaient pas gagner. Maintenant à 24, il y a beaucoup plus de chances de gagner. Ce qui pose un problème, c'est que maintenant les entraîneurs ils doivent gagner, sinon ils se font virer. Պարոն Պլատինի, Շուենի Յուվենտուսը 12 տարվա ընկճումից հետո խաղալ է Չեմպիոնների լիգայի եզրափակում։ Ինչ զգացողություններ ունեք, եթե հաշվի առնենք, որ դուք կարող եք Չեմպիոնների գավաթը ձեր հարազատ թիմին ազդել։ C'est pas facile à répondre à cette question. Je suis à un point de dire, j'espère que l'arbitre ne prend pas une erreur en faveur de la Juve, parce que tout le monde dira que c'est à cause de vous. À part cela, ben, c'est bien qu'un grand club italien revienne au top du football européen. Et maintenant, j'espère que le meilleur va gagner. Je suis président de tout le monde. Ինչ զարգացածության մակարդակի վրա է Հայաստանում ֆուտբոլը, ըստ իրար։ Écoutez, j'ai un de mes amis qui s'appelle Jean-François Domergue qui vient souvent ici pour essayer de développer le football. J'investis énormément dans le développement et pour avoir des très bons joueurs dans les années qui viennent.
Ուզում եմ այժմ դնում նրա մեջ, որպեսզի Եվրոպայում մենք ունենանք նոր տաղանդներ եւ զարգացում։ Et donc on travaille dans beaucoup de pays, notamment de l'Est, où on essaie de faire progresser toute la formation individuelle du joueur. Եվ մասնավորապես մենք փորձում ենք Արևելյան Եվրոպայում մեծ ջանքեր գործադրել, որպեսզի տաղանդավոր ֆուտբոլիստները կարողանան աճել։ C'est bien que l'UEFA et les associations nationales à avoir des beaux terrains de football, Շատ լավ է, որ UEFA-ն օգնում է ասոցիացիաներին ունենալու գեղեցիկ դաշտեր, ինչպիսիք mais c'est bien aussi qu'on ait des très très bons footballeurs dessus. Բայց նաև շատ lավ կլինի, որ լավ ֆուտբոլիստներ ունենանք այս դաշտերի վրա։ Et donc depuis 2 ans, nous essayons de faire progresser le football dans beaucoup de pays au niveau des jeux. Արդեն 2 տարի է մենք շատ ինտենսիվ ձևով փորձում ենք զարգացնել ֆուտբոլիստների տարբեր երկրներում։ Պարոն Պլատինի իր յութուբեր եք տեսնում կապած կամ Oui, on va essayer 2-3 questions. Երկու իրից հարցեր։ իր յութուբեր եք տեսնում կապած պարոն Պլատինի հետ եւ օրինակ Հայաստան Ադրբեջան կամ Սերբիա Ալբանիա քաղաքական հակամարտության վերաբերյալ, որը ազդում է նաեւ ֆուտբոլի վրա։ Comment vous voyez en général la question du racisme exceptionnel notamment par rapport à un match par exemple en Azerbaïdjan ou comme on a lors de la Serbie? Écoutez, il y a des problèmes dans notre monde Եք խնդիրները գործում են ամբողջ աշխարհում։ et nous avons décidé d'essayer de les combattre. Մենք ուղղակի փորձում ենք ինչ-որ ձևով լուծել դրանք։ Il y a des choses qui sont plus faciles que d'autres à combattre Եվ որոշ հարցեր կան, որոնք ավելի հեշտ է լուծել քան et nous devons tout faire pour justement avoir une tolérance zéro contre ces problèmes de racisme et de homophobie. Եվ մեր խնդիրը այն է, որ ամեն ջան գործադրենք, որպեսզի որևէ հանդուրժողականություն ունենանք նման ֆենոմենների։ Mais nous essayons de faire ce que l'on peut au niveau du football. Բայց փորձում ենք կատարել այն, ինչ հնարավոր է մեր ֆուտբոլի Ce սահմաններում։ n'est pas une question de racisme entre l'Azerbaïdjan et l'Arménie, Դա ռասիզմի փոքրիշ է Հայաստանի կամ Ադրբեջանի c'est միջև։ une question politique. Դա քաղաքական հարց է։ Et ça, c'est pas dépendant de l'UEFA. Եվ դա ուղղված կապ չունի։ Et moi, j'espère qu'on vive tous dans un très bon monde et un monde meilleur. Եվ իհարկե իմ ցանկությունն է, որ բոլորս շատ լավ աշխարհում ապրենք։ Aswan, la dernière. Չեմպիոնների լիգայի նոր խաղարկությունում խմբերը գլխավորելու են առավել բարձր ռեյտինգ ունեցող երկրների չեմպիոնները։ Ինչ առավելություն է դա տալու։ Je ne sais pas s'il y a des avantages, mais ça faisait longtemps que je militais pour que, éventuellement, dans le groupe numéro 1, il y ait les champions qui ont gagné le championnat. Avant, c'était le ranking sur les 5 ou 10 dernières années, je crois les 5 dernières années. Mais on doit donner priorité à celui qui a gagné le championnat cette année. Donc nous avons pris les 8 premières équipes des grands pays au ranking de l'UEFA et chaque champion sera dans le groupe 1. Mais ce n'est pas pour autant que c'est un avantage. Parce que pour être champion, il faut battre tout le monde. Ça va? C'est bon? Très bien. Merci beaucoup. Au revoir.